Ei tola toni. Start. Chwng tini Tripura University ni Tribal Ethnic Study ni department ni ongwi norok sai mano, lai thangjak jorago Bangladesh ni je situation. O jagao chini Khagrachari hindi, Chittagong hindi, abo hai hill rogo jebabe Tiprasa rokni swkago o jagani dormono twiwi alka bosongni bororok jebabe attack khlai tongmani no selengwi chwng tini o jagao peacefully protest khlaimani. Sudu Tiprasa rokni sago simi ya, jara nini minority tongnai, Hindu hundi ba alka dormoni sago jebabe attack wngwi tongo, abono no selengwi chwng tini o jagao protest khlaimani. Norok sai mano, 18 September Bangladesh ni Khagrachari o puila o patimung chengmani, kaisa bike khokmani, bike sikokno twiwi o jagao bono sikokno romwi bumani. O sikokno romwi buthani o jagao bo alka bosongni ongmani bagwi o jagani je settler tongnai, bara majority tongnai borok phaiwi chini Khagrachari ni Tiprasa rokni joto phal nok rokno tongnai borok sogwi huwi rwphaikha. Khe tamoni bagwi phal rokno sokna nang? Hwnkhe Tiprasa rok tei waisa protest khlaikha Khagrachari ni. Abo se 19 tarigo borokni upore tei waisa Bangladesh ni military rok force bai twi aroni majority rok tongnai borokni upore attack khlaikha. Kwbangma abo hai chini Bangladesh ni Tiprasa rok nok huk kwmakha thangkha. O attack o prai 100 jon tabuksa jora twi injured. Rubel Tripura mungwi, tarpore chini Manav Tripura mungwi, Suhel Chakma mungwi, borok student already. Borok already Rubel Tripura to thwikha, student ongwi se bo thwikha o boyoso. Kwbangma nok huk kwrwi tabuk kharjak. Same 20 tarigo chwng Bangladesh ni Rangamati o bo abo hai nukha. So abo hai gothona tabuk Bangladesh o ongwi tongo. So chwng on the behalf Tripura University ni ba chini department ni ongwi, Tribal Ethnic Student Department ni ongwi chwng abono borokno request khlaina Bangladesh ni government no je dormo no mungwi joto borok ta hamya wngya, joto dormo no chwng respect khlaio, joto dormo no nwng sonman jano, phiya khe ba dormo no hatiyar khlaiwi jara abo hai sontras khlai tongnai chwng borokno selengo, tei abo hai jate Khagrachari ba Bangladesh o ongmani no India government ni thani bo chwng request khlaina naikolwi abono peaceful tongna ongthok, tei Bangladesh ni government ni tabuk to ontorborti sorkar choli tongo borokni aro. Abono bo borok naikolwi jate at least Khagrachari, Chittagong tei overall Bangladesh ni je minority tongnai other community no bo jate safeguard borok rwnai ongthok, specially student rokno. Chwng student ongwi chwng student rokni bai appeal khlaio jate abo khlaina ba abai chwng tini o jaga peacefully chwng protest khlai laimani. Topic about this rally is about the social exclusion which is being carried in Bangladesh. Our minority people and our indigenous people have been attacked by, actually, the incident which is been happening, I feel that it's not humanity. If it would be an humanity, so they would have cared for everyone. They are using and misusing their religion in a very another way. That is, we can call them, they are not religious actually, they are religious goons, or the goons which we can depict them. So, as a student of Tripura University, we appeal that there must be and there should be peaceful situation in Bangladesh. I request Bangladesh government to look after it, and I request our Indian government also to look after the situation and talk to the Bangladesh ministers and to conduct a peaceful situation over there. We are here today on behalf of Tripura University, the Department of Tribal and Ethnic Studies, and we are conducting a peaceful rally here and a peaceful demonstration, silent demonstration. So that's all.